Halo sahabat sehat, pemeriksaan dahak penting untuk dilakukan untuk mendeteksi penyakit tuberkulosis atau TB. Yuk kita pelajari cara mengeluarkan dahak yang benar agar hasil pemeriksaan akurat. Sebelum mengeluarkan dahak, berkumurlah dengan air bersih, jangan menyikat gigi terlebih dahulu, dan siapkan pak dahak steril dari klinik ataupun puskesmas. Berikut langkah mengeluarkan dahak yang benar. Tarik napas dalam-dalam sebanyak 3 kali. Pada tarikan ketiga, batukkan kuat-kuat dari dada hingga dahak keluar. Kemudian masukkan dahak ke dalam pot steril bukan air liur. Tutup rapat pot dan bersihkan bagian luar. Ciri dahak yang benar, kental, warna kekuningan atau hijau, bukan air liur, ukurannya 3-5 mili atau setara dengan 1 sendok teh. Setelah itu, serahkan pot dahak ke petugas puskesmas untuk diperiksa. Hasil pemeriksaan akan membantu deteksi dini TB paru. TB bisa disembuhkan bila dideteksi sejak dini. Mari periksa dahak ke Puskesmas Tanah Grogot untuk Indonesia Bebas TB.